saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata? Nĩtawa Stephen Mwema, nĩtũkwĩtya ũekeo nũndũ wa mathĩna ma mĩtambo, na yu nĩtwavika saa sya kũmanyĩthya. Na ĩndĩ nenda twambĩĩsye na maũvoo kuma ngalĩko sya Kitui, vala mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ ũnatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũthita aendee na kũtea makũyũ silanganĩ wa Kalundu, ũla wĩ Kitui kya katĩ, kauntinĩ ya Kitui. Aineena na andĩki ma maũvoo, ovisa ũla ũũngamĩe maũndũ ma mbanga kauntinĩ ya Kitui, Bernard Mwela, nĩwaĩkĩĩthya kĩko kĩĩ, vala wasya kana ala onthe mekwĩkonia ĩsesonĩ ya ũtei wa makũyũ silanganĩ methi ũvathũkanu na mĩao ĩla ĩkĩtwe nĩ silikalĩ wa kaunti. Mwela, ũla ũngamĩe mbanga Kitui County, na nĩtwethĩwa na mũsiba vaa Kalundu Dam, na twamanyĩthw'a kana ovisi wa nganga nĩwaĩle kwĩtha vano, nĩkaa tũmanza mwĩĩ wa kamwana kamwe kala kenzĩlĩtwe. Nĩtwethĩwa twakamanza na twakona, no twĩnamba ũka ka-identify twamanya nĩ kava na kena myaka ĩana, lakini nĩtwakatwaa katika mochari ya Kitui, twende na kũatĩĩa tũmanye asyai mako na relatives. Nĩenda kũkũlya tafadhali andũ ala motea vaa kĩvunĩ kĩĩ methĩe me metho. Wethĩa nĩ kũtea, wĩthĩe ve na ndaiva syĩ vakuvĩ kana life saver, nĩ kana wĩthĩe tũnakwata mbanga ya mũthemba ũũ. Nĩ kĩndũ kĩthĩte kĩendete mũno, na nĩtũkũlya kwa ndaĩa, tafadhali twĩsũvĩe. Nĩtwekĩie mĩtalatala ĩsu ya kũsiasya ala methĩwa vaa kĩvunĩ, nũndũ ona kĩla kamwana kau kalika, nĩkasemba kathanana nako na ethĩa nĩkapotea. Ta ndaiva ũmwe witũ ethĩ vano, kasimũ, katĩ ka kamwana kau kolika vano, nĩwatata ũkokoa, lakini wesa ĩthĩa kethĩ vaasa. Angalia, tukasaidiana, lakini sasa shida ni kuwa hatuna vifaa vya kusaidia kutoa mtu kwa maji. Tunatumia kamba kutoa mtu kwa maji. Yaani tunatumia kamba kama, yaani, ni ng'ombe tunavuta kwa maji. Tunapaswa kuwa na mamitungi za oxygen. Serikali ituangalie hizo vitu, itusaidie. Ingekuwa hatuna experience yetu kikwetu hapa mtaani, ingemaliza kama siku tatu hivi. Na ni kitu imekuwa ikitendeka, wanatuambia wanatuletea mitungi za gas, wanatuandika na hawatuandiki. Hatutaki kazi, haja yetu ni watuletee hizo mitungi za gas, hatuna haja na kazi. Haja yetu ni kuokoa wenye wanakufia hapa. Walituwekea damu lakini hatusaidii na kitu. Nilipotezea my dad hapo hivyo. Pia mi niko na mauchungu na damu. Hata ningekuwa naweza bomolewa ikatoka hapa kabisa ingekuwa ni sawa. Kamili naitwa Aisha Swaleh. Nikianza kutoa taarifa ambayo hii damu chenye imetutendekea. Tumeishia watoto wetu hapa. Hii damu kabla haijawekwa hapa, sisi tulikuwa tunapanda mboga huku kando kando na tulinyang'anywa. Kwa hivyo tulinyang'anywa tukakuwa hatuna haki, hatuna haki, na hii ni kitu yetu iko hapa karibu na sisi, ambapo sisi tukipatikana watoto wetu wanaishia hapa. Huyu amekuwa sijui ni mtoto wa tisa, tukikuja kutoa mtoto hapa. Kwa hivyo ikiwezekana, kama Malombe anaweza kutuondolea hii kitu hapa juu, haina faida kwetu, haina faida, ni hasara tu. Tũisonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya nĩ kenda nthĩ syĩ kĩvathũkany'o imanthe mĩtalatala ya kũolanga mũnyao ũla ũendee kũsĩwa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Ĩngĩ, Gachagua nĩwakũlya nthĩ ikwatane kũete ũsũngĩo kwa mathĩna ta mwoo wa lĩu, mathĩna angĩ ala maetetwe nĩ ũalyũku wa nzeve. Jemima nũkũtũelesya. Mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaweta kana kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee na kũkũsĩĩa mathĩna ala metawa nĩ ũvĩndũku wa nzeve, na vala mũnyao mũnene ũendee mbee wa Akenya milioni 5.3 nĩmo maendee na kũnyamaw'a nĩ nzaa nthĩnĩ wa kaunti 31 vaa Kenya. We are in a crisis. No doubt, the world is bleeding from the impacts of climate change. Kenya is bleeding from the impact of climate change. Excellencies, ladies and gentlemen, to demonstrate the impact of climate change, Kenya has consecutively missed five rain seasons. We are deep into the longest drought in four decades. As a result, more than 5 million Kenyans are facing starvation in 31 counties across the country, while livelihoods worth 1.5 million US dollars have been lost in the last one year. Wildlife, one of our leading foreign exchange earners, has also not been spared. The drought is threatening to drive the world's heritage, the wildlife, to oblivion. O na ĩngĩ, nĩwatũngĩa nthĩ sya nza mũvea kwondũ wa kũtetheesya nthĩ ya Kenya na kĩmanza kya mbesa mbee wa mbilioni 47.8 sya kwĩtetheesya ĩtina wa myei mĩvĩtu. While we appreciate the UN family and other national and international non-state actors for their support of the more than 47.8 billion Kenya shillings towards emergency response in the past few months, the situation is dire. While Kenya is taking immediate and a few long-term measures in response to drought and famine, we cannot manage the situation alone. We need children in school, otherwise they will be left behind. We need safe pregnancies and deliveries, but malnutrition among expectant and lactating mothers and children threaten to erase gains already made in suppressing mortalities in these vulnerable groups. The ripple effect is that hungry people cannot escape poverty. They cannot be healthy. They cannot go to school. They cannot be peaceful. In short, there is a direct link between food security and achievement of all the Sustainable Development Goals in which we seek to leave no one behind. Gachagua nĩwamenda Akenya mose ĩtambya ya kũvanda mĩtĩ, walany'o ũla ũkwĩta Jaza Miti Initiative, na ĩla ĩtongoew'e nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Kavinda kaa nthĩ ya Kenya ĩendee na kũkitana na nzaa, Gachagua nĩwakũlya syana ikavikĩe na kũvanda mĩtĩ masukulunĩ. Gachagua ĩngĩ nĩwasya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩendee na kũvanga mĩradi ya kũtũa ya kwĩnza ndovoi na kwĩnza silanga ĩana nene nthĩ yonthe. Today is the first. Share the same theme. Gachagua aneena ndeto ii vala evikĩte kyathĩnĩ kya ngwatanĩo ya nthĩ yonthe, kana UN, kĩla kĩ maovisinĩ manene ma Gigiri. As we celebrate the 45th Lions Day, the world and humans are interconnected. If we have to save humanity from the threat of extinction, my burden must be your burden. We must stand united or we perish. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Jemima Mumo. Twĩtanĩsya na Jemima, mũtumĩa ũmwe nĩweetĩkĩla mbee wa koti wa Mombasa kũkwata silingi 600,000 kuma kwa kambuni wa insurance kwa kũkengana ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya andũ ma mũsyĩ wake. Kavindanĩ kau, mũtai wa ũsikatani Mohamed Yasir endanewe kavinda kũmina ũkunĩkĩli vala ĩkoani ĩkethukĩĩw'a matukũ 13 mweinĩ ũũ wa kelĩ. Tũisonga na mbee, atongoi ma Mbeere ya Ĩtheo measya kũkosa kĩw'ũ na lĩu vamwe na mũnyao nĩmo mathĩna manene ala mekũmbĩlĩte kĩsomo kĩsionĩ kĩĩ. Mũmbunge wa Mbeere, Nabert Muriuki, nĩwakũlya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kwĩkĩa mĩtalatala mĩseo ya kũete lĩu masukulunĩ kũmina thĩna ũũ vyũ. Lakini kile ningependa kuhimiza ni kwamba sisi kwa upande wetu tunahimiza kuwe na ile tunaitanga 100% transition. Tujaribu kiwango kadiri ya uwezo yetu ili kusiwe na watoto wanakaa nyumbani, wasiwe na uwezo wa kupata haki ya masomo. Kwa hivyo tafadhali tunaomba haswa walimu wakuu, tunajua hali ni ngumu, lakini tunaomba wavumiliane na wazazi wakisaidiwa na washikadau wengine ili watoto wetu wapate kusoma. Na ĩndĩ tũiminĩa, mũka wa mũsumbĩ Mama Rachel Ruto nĩwavingũa mũlati wa kũseũvya tũtaũlo twa mwei twa kũtetheesya eĩtu kwa ĩsyĩtwa Sifa Pad and Praise Project. Mũlati ũũ, ũla watethiw'e nĩ ikundi ya Hands of Hope, wĩ na ũtonyi wa kũseũvya tũtaũlo 200 kĩla ndatĩka, tũtaũlo tũla tũte na ũthũ kwa mawĩthyũlũlũko. I'm also aware of the huge challenges our girls, especially those from underprivileged homes, and more so from the arid and semi-arid areas, face during their menstruation. It breaks my heart to hear that many girls do not perform well in school because of non-attendance during this period, which accounts for 20% of school days in a year. A lot of girls use insufficient and unhygienic methods to manage this period of their lives, which occurs every month. These unhygienic methods put them at a risk of infections. For some of them, desperation during this season drives them to get involved in sexual activities to earn money that will enable them to buy sanitary pads. The risk of such actions cannot be underestimated as we grapple with a high occurrence of teenage pregnancies, sexual transmitted diseases, and not to mention HIV and AIDS. According to a Ministry of Health report, the ministry handled 45,724 teenage pregnancy cases between January and February of 2022. The Sifa Pad Factory and Praise Project is a life-giving and life-transforming program. It is not only about providing our daughters with sanitary pads, but also about protecting them from negative life-altering issues if this program was not put in place. We want to urge our teachers that issues of school fees and textbooks and many other things are important, but they will not be used as an excuse for children not to go to school. And therefore, I want to urge the parents to make sure that the children have gone to school. The Kenya government launched a famine relief distribution program in November of 2022 and continues to distribute food to the affected Kenyans across the country, especially in the arid and semi-arid areas. My office is an active participant of the famine relief distribution program. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, twĩ saa 7 na ndatĩka 32 nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Kũmanyĩthya nĩ kana mũtongoi wa kyama kya ngwatanĩo kya Azimio One Kenya, Raila Odinga, na Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper, nĩmekwĩthĩwa maineena na ene nthĩ ĩvinda yonthe kuma saa 8 sya mũthenya kũya ngalĩko sya Mũlolongo, ĩla ĩkilyo mbungenĩ kya Mavoko, na kĩĩ nĩ ĩtina wa ũmina ũmbano wa mĩthenya ĩlĩ wa atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ ũtelinĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mongela nĩwaendee na kũatĩĩa ngewa ĩsu, na ĩndĩ wĩoo nũkũtũnenga maũvoo asu kwa ũliku. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa ũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Twĩkomana ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩaĩ.